test yethu. Fear is an activation yokholo lwethu. Xa sijongene noGoliath, kuqala kube khona uloyiko. But once uqale ngokoyika, ikwenza loo nto ungadipendi kuwe, udepende tu kulowo ungumdali wakho. Wensingabikho uloyiko nakwinkokheli, it's then senza khona iblunders ezininzi because there is no fear. Yonke into yenzayo uyenze uthemba isiqu sakho. Icawe yethu ikule meko esikuyo njengoku ngabantu abangenalo uloyiko. But xa lukhona uloyiko, you tend to rely to the supreme being, that is lowo usidalileyo, nguye osinikeza amandla sikwazi ukumelana nemicelimngeni esijongene nayo. Athi umpostoli Pawulos, ekusweleni kwam amandla kuxa mna ndinamandla, ngoba amandla am asensekiswa kukuswela kwam amandla. Ngoba xa uswela amandla uya kulowo unamandla, ucela amandla kuye akunikeza amandla khona ukuze ukwazi ukumelana nomcelimngeni enijongene kunye nawo. Lastly, uAsa noGcuntswana ubona umkhosi wamakhusha emsiza, yajongela amadoda ahamba kunye nawe afike embalwa. But because of fear, la madoda athi, hey, bazasibulala aba bantu kuphele kuthi inyangathi. But if fear benayo, it was the one that activated ukholo. Kwakhona uAsa athi, sincede ngokuThixo wethu, sayane ngalo ngoba siseke ngqokolo egameni lakho, nakule ngqokolo sikuyo kule presbytery yaseNtshona Kolweni size egameni likaThixo. Therefore masingalibali ngoba siyahamba nalowo unamandla kunabanye kunabanye, kusema nalowo unamandla kunathi, unamandla ngaphezu kotshaba esijongene kunye nalo. Bantu abatsha, makanicele uThixo anilondoloze. You have set a tone. Actually, the presbytery kuzo zonke imanyano yokwazi ukuthi sihlangane sisizwe esimnyama, sithethe ngazwinye kwizinto esizenzayo. Ndivuyile ukubona i-uniform enxibe executive, ukubonisa ukuthi thina sizanga uzokulwa ngelapho, whether inyama li-purple, into ebalulekileyo yile nto ingaphakathi. Makalicele xa lisekelele. Ndiyabulela President. Enkosi umongameli.